Кёп йыллар алдын, табиинлени заманында, Пайхаммарыбыз да, асгьабалар да гечинип, динибиз де гётерилген заманда, Багъдат шагьарда болгъан шу иш. Багъдат уллу шагьар болгъан, кёп бусурманлар яшайгъан. Ва о шагьарда кёп алимлер яшай болгъан. Ва шо саялы огъар динни тахт шагьары дей болгъан. Бир гюн Римни пачасы йибере оьзюню вазирин ва огъар буюра: «Барып Багъдатгъа шу соравланы сора», – деп. Бусурманланы ер ва кютюр этмеге сююп, шагьаргъа гелип, о вазир къапу алда къычыра. Токъта, токъта. Кимсен сен? Къайдан гелгенсен? Не сюесен? Сизин пачагъызгъа бир-эки сёзлерим бар. Сёзлеримни айтайым. Токъта. Гьюрметли пачабыз, Римни элчиси гелген, соравлар бар. Гелсин гьали, къарайыкъ. Гел. Сени пачанг не сюе менден? Тынглайман, айт. Мен уьч соравум бар. Бусурманлар шолар боламы экен, шогъар жавап берип? Гир Багъдат шагьаргъа, тынглайыкъ сагъа. Шо сагьат халиф оьзюню бек билеген бары алимлерин жыйды оьзюню къаласына. Айт соравунгну. Мен гелгенмен сизге уьч сорав булан. Сиз жавап берип болсагъыз барыгъыз да, Римни пачасы кёп байлыкъ бережек, савгъатлажакъ сизин барыгъызны да. Айт соравунгну. Мен уьч соравум бар. Биринчиси, Аллагьдан алдын не болгъан? Экинчиси, къайда къарай Аллагь? Уьчюнчюсю де, не булан машгъул бу сагьат Аллагь? Кёп заман ойлашып, алимлер жавап берип болмай токътадылар. Бир хыйлы замандан сонг бир гиччи яшны тавушу гелди алимлени арасындан. Мен жавап берейим, ярай буса. Гел гьали, яш, гел. Аллагьдан алдын не болгъан, гьей яш? Гьей гиши, сен санап билемисен? Билемен. Олай буса сана 10-дан 1-ге ерли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сонг, сонг не бар? Бирден сонг дагъы санав ёкъ чу, гьей яш. Бирден сонг дагъы санав ёкъ буса, сен нечик ойлашып боласан Аллагьны алдына гьеч зат болуп бола деп? Аллагь бирдир, гьакъдыр, гертидир. Ону аввалы ёкъдур, ахыры ёкъдур, ону ортакъчысы ёкъдур, гьей вазир. Гьали айтса магъа, гьей яш, къайсы якъгъа багъып къарагъан Аллагь? Ал гел магъа майчыракъ ва якъ. Аста, аста, аста. Къара, къайсы якъгъа бакъгъан ону ярыгъы? О, ону ярыгъы бары да якъгъа багъып яна чы. Ва шу майчыракъны ярыгъы бары да якъгъа багъып яна буса, сен де билмеймисен къайсы якъгъа бакъгъанны? Не сюесен дагъы сен Есибиз Аллагьдан, кёклени де, ерлени де яратгъан? Аллагьу Таала бар. Аллагьу Таала бар затны биле, гёре, эшите. Аллагьу Таалагъа ер де, якъ да ва заман да ёкъ. Мени уьчюнчю соравум шулай болажакъ. Токъта, токъта, гьали ярай буса. Сен сорайгъан гишисен тюгюлмю? Мен жавап береген адамман. Тюз болур эди, сен шо тахтдан тюшюп, мен шонда жавап береген адам минсем. Мени жавабымны бары да халкъ эшитгенни сюе эдим. Мин гьали, мин, гьей яш, мин. Гьали айтса магъа, гьей яш, не булан Аллагь бу сагьат машгъул? Аллагьу Таала сени, ялгъанчыны, имансызны, шу бийик тахтдан тюшюрюп, ер этди, кютюр этди. Мени, Аллагьгъа инанагъан, барлыгъына инанагъан, шу тахтгъа миндирди. Аллагьны гертилигин билдиртме сагъа да ва шу олтургъан бары да халкъгъа да. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Вазир ажайып болуп сёйлеп болмады. Вазир кютюр болуп, эниш болгъан гьалда оьзюню шагьарына къайтды. Яш оьсюп уллу болду, айтылгъан алим болду. Динни лап да бек билеген ва англайгъан ва ону илмусу булан пайдаланагъан алимибизни аты да имам Абу Гьанифа болгъан. Аллагьны разилиги болсун огъар ва ону шапаатын насип этсин бизге де ва бизин яшларыбызгъа да.